ta je želja samo da svi slavimo i ovaj napaćeni narod bosanski, opet ponavljam, da imaš ljudi koji evo u mom selu koji nikad utakmicu nisu gledali, a gledat će i ovu utakmicu kao... I žene gledaju. I žene koje... Ne. Recimo ja na pijac prodajem rok dole, pa vidim žene kad raspravljaju, peši žena bude tu, dođu na kafu sa onom ženom, i one raspravljaju utakmici. Pa recimo neka kaže, ja Sunović nisam zaspala, stara žena 70 godina, ja kaže, Sunović nisam zaspala, ja sam sovala sve redom, znaš, krivo je što... Mislim, posmiješno stvarno, njihova peši tema, nema trača, utakmica. Šta ako pobjedimo? Pa, ako pobjedimo... Šta ćete vi? To ne zna se, ne znam ni ja šta ću. Isto što nisam znao kad smo Italiju pobjedili, nisam znao šta ću, kažem, bojio sam se da neću umrijeti od radosti. Stvarno me je počelo nešto bilo živo, izgubio sam se. Veselje, lako je tu. Tako to kažem i lako bi mi proslavili. Slavilo se u Sarajevu 100.000 ljudi. Ali da će u Americi onoliko biti, da će se onako lijepo organizovati, ono je nešto neviđeno, znači za našu državu. Bosna i Hercegovina je država koja je napaćena, prilično siromašna država bila, ispatila je u ratovima i tako dalje. Sada bi ovaj narod, ja volio lično da se čitavoj državi veseli i proveseli nekim uspjehom. Nemaš države, masa takih ima, nemaš je, pa ne zna on šta je država. Kako je lijepo imati pasoš svoju državu. Dragi naši, nalazimo se na teritoriji Banovića, prolazili smo kroz ovo selo i morali smo zastati da vidimo nešto. Evo, pogledajte. Pogledajte vi to, kako se ovdje, kako se zove selo? Selo Mrljevići. Kako se u Mrljevićima čeka utakmica Bosne i Hercegovine i Katara. Tako je. Spremno dočekuje. Osman i Roni čekaju. Jeste. Evo, Roni je dole. Dobar je Roni, nalaje. Dobar je. Šta je? Čuj. Eto vidiš, šta ima, kako ste. Dobro je. Spremno dočekujemo, evo ako Bog da, sutrašnji dan i ako Bog da, nadamo se pobjedi, najvećem uspjehu Bosne i Hercegovine, znači što je ikad bio prolazu, nadamo se, i utakmici 2. jula s Amerikom, zato je američka zastava postavljana ovdje, i da bi malo uplašili, imaju dvije naše državne divljanke da bi malo uplašili. A između ostalog igra su u Americi, pa je zbog toga postavljena. Između ostalog u Americi se igra, Amerika je domaćin. Nemamo mi, to je Amerika domaćin, tako da, ali nadamo se 4 zastave, jedna njihova da bude i 4-1, bili bi zadovoljni. Dobro. Bili bi zadovoljni. Danas je utorak, sutra je utakmica. Mi ćemo ovo puštati vjerovatno sutra. Ako Bog da. Prije utakmice. Da, evo samo pokažemo kako se u Mrljevićima čeka utakmica, a možemo ući u Šadrvan. Može. Pokažemo gledalcima kako to izgleda. Može da uđe ovdje, da vidite, ovdje meni dođu prijatelji, drugovi. Tako dođemo, navijamo zajedničkim snagama. Uredili smo što smo mogli bolje. Bude i suza. Pa bude i suza, bude svega, ne znam, treba da upalimo što ne treba ništa. Hoćemo sjesti ovako. Hoćemo tu sjedite. Bude i suza, bude svega, bude i tuge. Proti Švicarske smo se razočarali, a ujedno kroz pola sata oživjeli, jer uspjeh je veliki ipak doći u Ameriku među tolike reprezentacije. Gdje nema recimo Italije, gdje nema masa reprezentacija koje su po rang listi veći od nas, bolje, veće države. I onda se otrijeznimo začas, kažemo lijepa naša BiH i ponosni smo naravno, svi smo ponosni na svoju državu i tako da je, eto, opet kažem, sutra se moramo ispraviti ako Bog da, ako prođemo, pobjedimo, sve će biti opet ekstra. A i da izgubimo, recimo, moramo tugovati možda sat, vremena ili dan, ali opet ponos je vidjeti svoju državu među onolikim državama i tako dalje. Hajde ovako, hajde napravimo jednu analizu yes. dosadašnjih utakmica.
Znači, prva utakmica protiv Kanade. Jest. Ajde napravimo jednu kratku analizu, evo, s obzirom da ste vi igrali Pa fudbal, jesam igrao i da ste fudbala. patriota, volite državu. Tako je, volim. Vidi, moja ocjena protiv Kanade, ja sam iznenadio koliko je Kanada spremna fizički i koliko su jaki ljudi. Pogotovo sad s Katarom što je bilo 6-7. Pogotovo, evo, s Katarom 6-0 su pobijedili, ajde dobro, Katar je crvene kartone imao, ali nema veze. Bez obzira, jaki su momci, igrali su ekstra jako. Meni izgledaju jači od naših igrača fizički. Tako da se naši igrači teško su mogli nositi sa njima, fizički su jaki, imali su dobrih šansi, ja znam, možda su trebali pobijediti oni, po mojoj ocjeni, iako navijački, ja volim svoju državu, ali i ja sam zadovoljan što je bilo 0-0, zato što bili su ljudi jači, super, iznenadili su me. Fizički, kažem, jaki, ruše naše igrače, obaraju, ko da je, ne znam, velika je razlika. Tako da ja sam zadovoljan tom utakmicom. Dakle, zadovoljan recimo jednim bodom, evo, koji baš sada nam koliko pokazuje taj bod. Da smo izgubili sada protiv Kanade i Švicarske imena s Katarom nebitna utakmica. Tako je. Koliko je ovaj gol postignu što je bod i koliko mi je to drago, koliko je taj bod golem, to je za mene ekstra, nešto znači, ekstra. Prezadovoljan sam time. I pogotovo drago mi je što je onaj momak Jović dao gol. Yes. Mislim, momak svaka mu čast. Tako je momak popularan postao. Evo recimo dresove, mi prodajemo sada Jovića, ljudi uzimaju dresove najviše. Sada više traže dresove. Znači, tako mi je to drago. Da se širi ta ljubav prema Bosni i Hercegovini. Da i svi zavole Bosnu i Hercegovinu. Nije samo, ajde kaže mi Bošnjaci, nego svi. Prodajte dresove. Jeste. Prodajte zastave. Sve prodajem. Sve prodajte. Svašta imam na pijaci. Ajde, evo, ostavite broj telefona pa ćemo nastaviti dalje. Ajde, 061 281 379. Ja mislim da ćete moći stići. Pa imam ja svega zastava i svega na haube i svega sam nabavio pijac to radimo. A imate i za haube? I na haube i sve raci, ove velike zastave koje imam ovdje trenutno. Najveće, imam najmanje, imam svega dresova toga. Inače, moja žena radi u pijaci, znači godinama radi na pijaci, a ja radim u Rudniku. Pa eto, pomaže malo ženi i tako dalje. Radimo, borimo se. Ajmo sad analizu sa Švicarskom. Ja. Ja bih rekao da smo bili dobri u prvom poluvremenu nakon pauze za hidrataciju, za vodu. Yes. Poslije toga smo igrali dobro, manje smo griješili. Međutim, ja mislim da uopšte, inače, puno griješimo, puno pravimo greški. Jest, ne možemo razviti svoju igru nikako, ne možemo, nemamo, vidimo, ja naravno opet kažem, volim njih sve, sredine terena mi slabo, nemamo sredine terena, uzimaju nam one lopte, napravili su i oni njihov, selektor je napravio 3 izmjene, ja sam to pratio, 3 izmjene ekstra dobre, gdje je on procijenio kako će napraviti probleme, one 3 izmjene napravio odlične, švicarski selektor, koje su stvarno doprinijele promjeni igre, njihove igre. Nažalost, krenulo je greška bi tamo kada je prvi gol pao. Mislim, Memić kada je zbio loptu, on na vole nabaci čovjeku, mislim, vidi, na vole, nije on imao namjer, ali ispalo je tako, na vole čovjek ufati je, onda Muharemović kad dobi crveni i ja kažem, Muharemović neke napravio crveni. Ali se borio. Ono bio gol. Ma Muharemović je najbolji igrač, mislim, za mene i za mnoge ljude. On je znao, on je oteo puno lopti. On je bio, znači, ekstra do tada, ali i grešku što je napravio, da nije oborio igrača, ono je bio gol. A šta je s Tahirovićem? Pa Tahirović mi je potanak, ne znam, dobar je momak, sve tu, ali potanak nije se baš nešto dobro pokazao u vezi to. A ne pokazuje se inače? Pa nekako slabo, vidi, opet kažem, ja njih volim. Ovo je neka štela. Ja njih volim, pa ne znam da li je štela, ja njih volim sve kad vidim ja u državnom dresu. Svakog igrača, bez obzira odakle je došao, znaš koliko mi je drag, teško mi pada da kritikujem ja, znaš, ne mogu stvarno kritikovati, samo eto nekako bi rekao najblaže rečeno, ne snalazi se, nije mi se baš dobro snalazio, nije ga išlo, nije, a kažem, ne mogu da ga kritikujem nikako, volim i sve ih volim. Kako vam je bilo kad ste vidjeli onoliki broj navijača u Americi? Ono je... Na švicarskom posebno, ali bila i za Kanadu, ali ono je za mene čudo neviđeno, nešto fascinantno što ja nisam stvarno mogu očekivati, da će ići u kortelu 30-40 hiljada ljudi i u centru Amerike napraviti onakvu euforiju, onako se organizovati. Ono me je stvarno oduševilo, mislim,
Znam ja po Bosni, mi smo svi slavili ovamo kad se Bosna plasirala, to su bile kolone po cijelu noć, slavilo se u Sarajevu 100.000 ljudi, ali da će u Americi onoliko biti, da će se onako lijepo organizovati, ono je nešto neviđeno, znači za našu državu, da se vidi koliko ljudi vole svoju državu, bez obzira gdje su, znači oni su po svijetu rasuti svi. Kažem ja da je ovo bilo u Njemačkoj, da je gdje nama bliže, pa ja to shvatio, ali u Americi tako je Amerika stvarno daleka za nas i mi za njih, ali onoliko da ljudi bude i dan danas se oni tamo pripremaju, slave, svaka čast recimo, pa će baš ako prođemo Katar biti najzanimljivije, što kaže jedan gledao sam trener, kaže ako bude igrala Bosna pobjedila, 2. jula igra sa Amerikom, bit će ga više naših gledalaca nego njihovi, znaš, pretpostavlja da će biti više naših gledalaca, znaš, Dobro, ipak je Amerika domaćin. Amerika je domaćin, ali opet može se s njima igrati, može se s njima igrati, kažem, neće moći Amerika igrati onako ko što igra sada, sam gledao njihove utakmice 2, oni su prosuli protivnike, ali kažem, daleko stoje oni od igrača, jedan od drugog, pa ovi imaju različit igru, imaju vremena. Nama da bi samo sutra ako Bog da pobjediti, pa bit će s Amerikom nekako će biti. Tako da vidjet ćemo ako Bog da, ali kažem opet. Joj, ako mi pobjedimo, sutra ne znam kako ću na posao. Pa ne znam stvarno. Ne znam kako ćemo snimati. Ne znam kako će se, slavilo bi se u cijeloj Bosni i Hercegovini, znači to je, živimo za to da se malo kolone pojave, da se malo slavi, da se malo, kažem da se malo, pa i iskreno još ja nešto ima, zašto ja ovako govorim, zašto sam, Bosna i Hercegovina je država koja je napaćena, prilično siromašna država bila, ispatila je u ratovima i tako dalje. Sada bi ovaj narod, ja volio lično da se čitavoj državi veseli i proveseli nekim uspjehom, pa eto bar da prođemo ovu Katara i da slavi svi redom, svi u Bosni i Hercegovini koji žive bez obzira na naciju, da svi slave, znači dosta nam je patnji, i svađa i prepiranja i šta ti ja znam i poplava i ratova pa i politika, tamo loših politika i toga, znači da malo proslavi, da se slavi, da se veseli. Nevjerovatno svijetli trenuci, svijetla tačka u ovoj našoj napaćenoj Bosni i Hercegovini. Tačno. Mislim, koja ujedinjuje sve, svi navijaju, nema šta. Svi, gledao sam nekoliko intervjua po Srbiji gdje ljudi, normalni ljudi po Hrvatskoj, Srbiji, navijaju za Bosnu i Hercegovinu. Što, znači, kako je to lijepo vidjeti? Što ne bi navijao? Pa što ne bi, pa evo kažem ja kako je lijepo dresove Jović Luke što kupuju. Znači, dolaze, traže Luku Jovića dresove. Znači, ne gledaju oni što je njemu Luka ime. Momak je zlatan, inače ja znam i oca i Mitra Lukića. On je iz Tuzle, mislim. Dobar igrač bio. Ma dobar, u Slobodi igru, recimo nekih ranijih godina, dobar igrač bio i patriot, dobar čovjek, patriota i ovaj mali. Kada je on recimo izjavio, vidio sam, kaže, nek sam dao gol za svoju državu, nek sada umrem. Tu sam čitao Luke Jovića izjavu. Možeš vidjeti koje je to. Tako da je drago mi da se ujedine baš narod, da jednostavno da se ne misli šta je bilo je. Ne daj Bože, ne prolove se nikada više budućim generacijama taj rat, glupost koja je bila, mislim, tragedija jednog naroda. Nema veće tragedije za jedan narod nego rat. To je najveća tragedija što može poklopiti neku državu. To je rat. A kažem, ne ponovi se sve za ove generacije buduće da vidi da je, 4 godine rata ponovo zajedno sve, ko da ništa nije bilo. Svi zajedno sarađujemo, zajedno sve radimo, sve. Recimo ja, evo, konkretno imam puno Srba, prijatelja, Hrvata, prijatelja, sarađujem sa svakim, radim takav to, šta ja mogu, tu nemaš ti, idemo dalje. I kažem, baš ove utakmice to stvaraju veliko ujedinjenje i veselje i naboj, veselje i tako da je meni drago, ne znam koliko mi je srce ispunjeno time, evo samo šrvan sam uredio, znači nisam žalio nimalo, sve sam ovo kupovao svojim novcem, sve svojim. To vas hoću pitati, izvinite, ali ovaj šadrvan napravljen prije nego što će... Ovo je prije napravljeno, ja sam šadrvan pravio sobom, pošto sam majstor dobro razumijem, sve sam sobom napravio ovo, ali televizor i ove sve rekvizite navijačke, to je sve namjenski kupljeno za to. Sve sam ja to sobom trošio pare, nimalo mi nije bilo žao, nimalo. Jer kada oni mogu u državu, da i ja barem malo dam podrške, ja sam objavljivao, recimo na Facebooku, objavljivao, nek ide cijeli svijet, nek vidi ovo, ja volim to. Ja volim da vide
Ja jedan obični čovjek, kako ja to volim, znači državu svoju, nemamo druge, nemam na koristi nikakve druge država, moja je ova kakva je taka, naša kažete, je. Teško li se onom ko nema svoju državu? Teško onom ko nema svoju državu, ko što ima i recimo u svijetu, ajde da kažemo tamo Kurdi i neki tamo, nemaš države, masa takih ima, nemaš je, pa ne zna on šta je država. Kako je lijepo imati pasoš svoju državu. Ja sam hodao po nekoliko država posle rata i ma nema od tog ništa, gdje odeš, ti si stranac, tuđin. Sam čin policija kad te zaustavi, te drugčije gleda. A u svojoj državi... Uvijek si čovjek drugog reda. Ma uvijek si, znaš kako je ovdje, ti dođeš, ti si svoj na svome. Naša djedovina, pradjedovina, znaš, priznata država u svijetu, evo, pogotovo sada svjetsko prvenstvo, cijeli svijet je gleda, cijeli svijet vidi, ko nije čuo, recimo, ajde, i mi nismo čuli, recimo za neka Zelenorska ostrva, ja to u životu nikad nisam čuo. Dobri su, dobra ekipa, dobra ekipa, najpopularniji. Ja, ali vidio si, ima još neka, kao Kurasao država, stvarno i ono ja nisam, ali dobro i oni igraju. Igraju dobro svi. Ali hajde, nisu možda ni oni čuli za nas, pa će sada čuti mi za njih, oni za nas. Tako da je čast velika biti sa Francuskom, sa Njemačkom, sa vele silama, Španijom, sa Engleskom, sa Hrvatskom, Portugalom, Brazilom, Argentinom. Hrvatska, dobra, znači sa ti među njima biti. Ogroman uspjeh. Evo, ogroman, realno. Prvo poluvrijeme Hrvatska, Engleska. Bili su bolji, pa bili su... Da kažem 50%. Bili su bolji, ali nešto... I drugo poluvrijeme padoše. Padoše, nije ih nešto išlo, ne znam, nije ih nešto išlo. Prosuli su i ovi u drugom poluvremenu. Ne znam kako nije išlo. Meni se čini da Hrvatska nije kao što je prije 4 godine. Čini mi se da nije. Ne znam šta vam rekao. Čini mi se da nije, ali ako oni, znaš, nekad početku krenu oni malo loše. Istom kasnije je onda obara redom i to. A sad je bilo drugačije. Ja, nadamo se da Hrvatska... Pogotovo onaj zadnji gol što su dali u prvom poluvremenu. Ja. Pa vidi recimo, kod baš da bude da najjačeg protivnika odmah udare prvu utakmicu, da su oni barem igrali sa najslabijim protivnikom, nego baš sa Engleskom koja je... A ja mislim da će baš zbog toga sad igrati još jače. Pa hoće, možda će se malo sada... Malo da bude kao opomena i na kraju moraju, na kraju... Oni igraju pa nisam, isti taj dan u ponoć ili nisam baš pratio sad trenutno sam samo zakupljen, ja svojim ovo, meni je važno sutra 9 i ja eto kažem, nadam se ako Bog da... Švicarska, Kanada isto igraju u 9? Ja, isto utakmica Švicarska, Kanada u 9 sad. Šta ja znam, tu će utakmica biti dobra isto, dobre su ekipe oba dvije. Joj, na toj utakmici kad dođu navijači, svi u crvenom, ne znaš koji je koji. Sve će biti isto, moraju nešto preduzeti. Moraju preduzeti nešto. A mi, kažem, nadam se ja, evo, mi smo svi planirali, to je, odosmo daleko, ali 2. juli, kao mi već to planiramo, možda je rano nam to, ali tako i Katar ima ambicije, Katar isto računa da bude i on 3. Mislim, i oni računaju da pobije. Ne, žestoku go razliku. A imaju, ali sad ćeš, oni su isto imali, ja mislim, 2 crvena kartona, imali su 2 crvena, čini mi se. Jesu. I kod nas, evo vidio si sam, kad je Muharemović dobio crveni, prosu. On je držao dobro do tada, on je držao sve linije, on je sve izbio, kupio. Nemaš ti to, momak je klasa, ja kažem, svaka čast, stvarno, nemam riječi. I eto, kažem, nadam se ako Bog da sve da bude okej, vidjet ćemo opet, mislim, Bog dragi zna kako će biti već, a mi ne znamo, znači to je, ja opet kažem, svoju želju imam, ta je želja samo da svi slavimo i ovaj napaćeni narod bosanski, opet ponavljam, da imaš ljudi koji evo u mom selu, koji nikad utakmicu nisu gledali, a gledat će i ovu utakmicu kao... I žene gledaju. I žene koje... Ne. Recimo ja na pijac prodajem rok dole, pa vidim žene kad raspravljaju, 5-6 žena bude tu, dođu na kafu sa onom ženom, i one raspravljaju utakmici. Pa recimo neka kaže, ja Sunović nisam zaspala, stara žena 70 godina, ja kaže, Sunović nisam zaspala, ja sam sovala sve redom, znaš, krivo je što... Mislim, posmiješno stvarno, njihova 5-6 tema, nema trača, utakmica. To ti je... Znači, koliko su oni postigli, šta su postigli?
Osobe koje ne znaju šta je utakmica, onda kaže, mi neke žene samo gledamo Bosnu, ne interesuju ih klubovi ovi, znaš, kada je Liga prvaka, ono, samo našu Bosnu, znaš, no, koliko je to narod, šta ja znam, probudilo je. Šta ako pobjedimo? Pa, ako pobjedimo... Šta ćete vi? To je to, ne zna se, ne znam ja šta ću. Isto što nisam znao kad smo Italiju pobjedili, nisam znao šta ću, kažem, bojio sam se da neću umrijeti od radosti. Stvarno me je počelo nešto bilo živo, izgubio sam se od radosti, jer zato što ne mogu da vjerujem da je to moguće. Hoće biti kakav Leksaurin? Pa hoće, bit će svega, meni je važno, može se kontrolisati, to čas, znaš. Ali, kažem, jezda je, ona s Italijom utakmica je toliko da sam se izgubio, znači vjeruj da sam se izgubio, jer znao sam ja šta znači, ja sam znao kada je Bosna u Brazilu bila 2014. isto, to je bilo veliki doživljaj, ali nula za ovo sada, znači evo kod nas u Banovićima, kad bi koji narod ide, na 2 mjesta se gleda u centru grada i na stadionu dole FK Budućnost isto ima, gleda se. Pa to je sila naroda, znači to je sila naroda, a posebno što ljudi organizuju se po grupama, evo ko što je kod mene, pa recimo neki imaju vikendice pa donesu one velike projektore, sakupi se njima po 50, to se raštilja, to se pjeva, to je, znaš, to je znači nadmašilo 2014. 10 puta kada je bilo u Brazilu. I tako da je, eto ja ako voda, nadam se da lako je nama proslaviti, lako je slaviti, teško je tugovat u životu, ja kad lično, recimo, živim život, vrlo rado jedva čekam da odazovem se negdje na veselje, recimo u svadbu, na veselje, a stvarno je teško bude kad treba ići nažalost nekome. Ženi kaže, joj, nažalost, mislim, mora se i to, ali je razlika nažalost ići ili na veselje. Teška srca ideš, nažalost, mislim, moraš. A veselje, lako je to, zato kažem i ovo, lako bi mi proslavili. A opet kažem, moramo biti spremni da i ne daj Bože izgubimo, mislim, nije kraj svijeta. Oni su naši heroji, oni su naši junaci, heroji, mlada reprezentacija. Kada sada recimo Džeko završi, ovo će biti mladi momci koji je naredno evropsko prvenstvo mogu da idu, pa i svjetsko, sve to mladi igrači, mi smo jedna od najmlađih reprezentacija. Recimo malo Džeko što po godinama kvari, eto to, ali stvarno. Mislim da smo treća najmlađa. Pa ja, po to kažem, eto Džeko sa godinama, ne znam, možda je Kolašinac malo i on, ali ostalo su mladi momci, sve to mlado, to oni mogu, znači, narednih 10 godina nositi državu, reprezentaciju i nadam se ako Bog da bude eto sve uredno, vidjet ćemo tako da... Hoćemo li malo izaći? Pa hajmo malo, hajde. Nema klime što drma? Nema. Kako vi kad sjedite ovdje, kad sjedite svi zajedno? Evo ovako se, ali ne bude najveći, znate, sad ću vam reći kako. Bude malo ljepše najveći. Pa ovdje zađe sunce vrlo rano, pošto smo i u šumi. Sunce ovdje zađe u 3-4 sata. Evo vidi, ovdje nema, znači, sunca, malo brdo zaklanja. I već, recimo, u 6 sati, ovdje uopšte nije vruće. Znači, recimo, ko što je... Bude lijepo, znači, udobno. Super, bude, evo, šuma je tu, sve šuma. I evo, za ovo zađe sunce, ovdje je tamo. I mi, vidiš kako tu zađe ovamo i ništa, nama nije, ovo se razladi, sve lijepo bude. Hvala vam što ste govorili za naš Tata Rad televiziju, ja mislim da će ova biti emisija poprilično gledana, evo, s obzirom da je utakmica. Hvala i vama. Sutra, odnosno danas, nićemo, pošto ćemo ovo puštati u srijedu. Želim i vama i nama sve najbolje, evo da pobjedimo. Hvala vama. I ja također želim da pobjedimo cijela Bosna i Hercegovina slavi, pa i Balkan, ako treba, da se raduju, da svi proslave, da kažem opet, ako ne bude, opet je uspjeh postignut ogroman. Ja sam, kažem, zadovoljan što su oni došli dotle gdje su došli. Sada, naravno, želje su naše. Ako pobjedimo, evo, mi ćemo tako isto Ameriku željeti pobjediti, isto ovako. Opet ćemo mi, recimo, navijač željeti pobjedu. Nema, to je znači navijački pobjeda. Ne interesuje nas što je Amerika vele sila. Nema to veze. Želimo mi pobjedu. Tako da, ako Bog da, eto, vidjet ćemo, pred nama je. Drago mi je što ste došli, navratili, snimili. Drago mi je, eto, ispalo je slučajno, eto, ja sam, kažem, slučajno. Ma ja, sve je slučajno, sve je ovo slučajno.
eto, Ali svaka vam čast na ovome, stvarno dobro izgleda, lijepo izgleda. Sve je, eto, pogotovo navečer kad se popali ove ovdje sijalice male, znači ne palim ovih ni jednih, samo televizor i ovu. I pojačavamo do kraja. Temu sijalice. Temu sijalice. Temu je najjači. Temu je najjači. Mali jesmo, a zmajevi svi smo. Pa jesmo, a evo i ovo Bosna i Hercegovina. Jeste. Popalimo tu, pojačavamo do kraja, žena ako ne vre, ona...